please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. How are you, Guru Maharaj? Are you better? Yeah, I hope so. Still have a material body. How are you? We are fine, Guru Maharaj. Charu Mataji came, Guru Maharaj. Huh? Charu Mataji from Nepal. They are here. Oh, yeah, yeah. Very happy. I heard somebody's going to go to Burma. Who is that? From Thailand. Yeah. Is that Rupesh? Rupesh is going to go to Burma? Oh, I don't know, Guru Maharaj. I didn't hear anything about it. Recording in progress. Recording stopped. I need to share the screen. Yes, Daniel. Recording in progress. Om Jnanatirandasya Jnananjana Shalakaya Chaksurunmilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're reading the Krishna book and we're on chapter number 64, which is the story of King Nṛga. ตอนนี้เราก็อ่านจากหนังสือพระกิษณะนะคะจากบทที่64ชื่อบทว่าเรื่องราวของกษัตริย์นิรกะ So we heard how the family of Lord Krishna, the many sons of Krishna, they'd gone into the forest, and at one point they were very thirsty and they found a well, but in the bottom of the well there's a big lizard. แล้วก็มีตอนหนึ่งที่พวกเจ้าชายทั้งหลายเนี่ยกำลังไปพักผ่อนหย่อนใจอยู่เนี่ยแล้วก็ในตอนเขากำลังหาน้ำในบ่อบาดาลแล้วเขาก็พบว่าเขาจะไปหาน้ำในบ่อบาดาลนั้นแล้วเขาจะเจอกับตัวเงินตัวทองอันใหญ่ So they saw this big lizard in the well and they understood the animal was trapped in this well. They tried to get it out, but they couldn't get it out. แล้วก็จะพยายามช่วยเขาให้เขาออกมาจากนั้นแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ So they came back, they went home to Dwarka and they told Lord Krishna, and when Lord Krishna heard about it, he immediately came there. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่พวกเขาช่วยไม่ได้เนี่ยพวกเขาก็ได้ไปหาKrishna แล้วก็ให้ Krishna เนี่ยมาช่วยแล้ว Krishna ก็มาที่นั่น And Krishna just used his left hand, put his left hand into the well, and as soon as he touched the lizard transformed into a beautiful demigod. แล้วก็หลังจากที่ Krishna สัมผัสไปที่ตัวเงินตัวทองนี้เนี่ยทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นเทวดา And so the demigod was effulgent like gold, and he wore many expensive ornaments around his neck and beautiful clothing. แล้วก็ปรากฏว่าเป็นเหล่าเทวดาที่มีความสง่างามมากมีแต่งกายแล้วก็มีสร้อยคอประดับไปแบบดีมาก So Lord Krishna is omniscient, he knows everything, and he knew why this demigod had been in the body of a lizard. But still, he wanted
to hear from the lizard. He wanted to hear from the demigod himself. So he asked the demigod about how he got that body of a lizard. แล้วเขาก็ถามว่าก็ถามเป็นเรื่องประวัติความเป็นมาว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้รับร่างจิ้งจกนี้ And Krishna said, now you have the demigod body, and I can see you're very handsome and beautiful, but you were in that body of a lizard just a few minutes ago. So I want you to explain how you got that body of a lizard. เราบอกว่าอยากจะให้เจ้าเนี่ยบอกมาว่าทำไมถึงได้ร่างกายของเจ้าตัวเงินตัวทองนี้ And Krishna says, I think that it must be that something which you did with your karma in your past that caused you to get that body of a lizard. คริชนาบอกว่าก็เพราะเป็นกรรมในอดีตที่เคยทำมา But Krishna says, I want to hear from you. I want you to tell us how you were put into that situation. แล้วก็บอกว่าอยากจะรู้ว่าทำไมถึงอยู่ในสถานการณ์นั้นได้ยังไง So please tell us who you are and tell us about how you got that body of a lizard. บอกว่าบอกเรามาสิว่าเจ้าเนี่ยเป็นใครแล้วก็ได้รับร่างตัวเงินตัวทองนี้ได้ยังไง So this big lizard was actually the demigod. This was King Nṛga. แล้วความจริงแล้วเนี่ยตัวเงินตัวทองนี้เนี่ยเป็นสัตว์นริกะ And when he got asked by Krishna to explain who he was, then he first of all bowed down before Krishna and he touched his helmet to the ground before the lotus feet of Krishna. แล้วก็เวลาเขาได้เห็นกฤษณาปุ๊บเนี่ยเขาก็พอกฤษณาถามเช่นนั้นเขาก็ถวายความเคารพก่อนโดยใช้ศีรษะเนี่ยแตะไปที่พื้นแล้วก็เขาก็จะเริ่มกล่าวดังต่อไป So after offering his obeisances to Krishna, then he explained to Lord Krishna and to all the people there, he said, I am King Nṛga and I'm the son of King Ikshvaku. แล้วก็เขาก็จะบอกว่าข้าเนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นกษัตริย์อเมริกาแล้วก็เป็นลูกของท่านอิชวาคุ And he went on to say that if you know about all the very charitable men in the world, then you must have heard my name. นะบอกว่าถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยเคยได้ยินชื่อของคนที่ทำบุญมากที่สุดในโลกเนี้ยก็ข้าก็คงเป็นหนึ่งในรายชื่อนั้นด้วย You're the witness to everything and you're aware of everything done by everyone, past, present and future. แล้วพระองค์เนี่ยก็ทรงทราบดีเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วรู้ดีถึงอดีตปัจจุบันและก็อนาคต So we can't hide anything from you because you know everything. แล้วก็ข้าพเจ้าไม่มีใครจะแอบอะไรจากพระองค์ได้เพราะพระองค์เนี่ยทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง So anyway, King Nṛga said, you want me to explain my history, what happened to me, so I will tell you the whole story. ถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยอยากจะรู้ว่าอดีตเกิดอะไรขึ้นกับข้าพเจ้าเนี่ยท่านบอกได้เลยข้าจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างให้ So King Nṛga explained about how he was accustomed to perform many karma kanda activities which he did to enjoy material benefits. แล้วเขาก็จะพูดถึงเรื่องความเป็นมาที่เขาเนี่ยทำคารมคันดาไว้ยังไงบ้างเพื่อที่จะได้รับความสุขทางโลกวัตถุ So he was fond to give charity, and he had given away so many cows that the total number of cows which he gave, that it was equal to the number of particles of dust on the earth. แล้วเขาเนี่ยได้มีการทำบุญ
ให้ทำบุญในการให้ทานวัวเนี่ยเป็นอย่างมากซึ่งจำนวนที่เขาทำบุญเนี่ยสามารถเปรียบเทียบได้กับฝุ่นละอองที่ลอยอยู่ในอากาศ Or he gave away as many cows as there are stars in the sky, and as many cows as there are drops of water in the rainfall. ให้ทำบุญเท่ากับเหมือนกับมีพวกดอกดวงดาวบนสวรรค์แล้วก็เหมือนกับหยดน้ำที่เกิดขึ้นที่ได้ตกลงมา So in the Vedic culture, it's a custom, if someone wants to give charity, the best charity they can give is to give cows to the brahmanas. เพราะว่าตามหลักพระเวทแล้วเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยคือการที่ให้วัวกับพราหมณะ So King Nṛga was saying that he followed this principle very seriously. และกษัตริย์นริกาก็บอกว่าเขาเนี่ยทำตามกฎนี้เนี่ยอย่างเข้มงวดมากๆ But he made a very small mistake, and because he made a mistake, he had to take birth as a lizard. แล้วแต่ว่าเขาเนี่ยทำความผิดที่น้อยนิดมากแต่ด้วยความผิดนั้นเนี่ยทำให้เขาเนี่ยต้องกลายเป็นตัวเงินตัวทอง So in the Bhagavad Gita, it is recommended by Krishna that if somebody wants to give charity and desires to get the benefit of the charity, then he should offer his gifts to please Krishna. จึงได้บอกไว้ในพระองค์เนี่ยทรงได้ตรัสไว้ในพระวจนะว่าผู้ใดที่มีใจบุญและปรารถนาที่จะได้รับผลประโยชน์จากการให้ทานเนี่ยเขาควรถวายของขวัญทั้งหมดเพื่อให้กฤษณะทรงยินดี Instead of giving to some ordinary brahmana in the material world, if you give to Krishna, it will be much better. มากกว่าการที่ให้พราหมณ์ในโลกหรือให้ใครก็แล้วแต่ถ้าให้กฤษณะเนี่ยจะเป็นผลดีกว่า So to give charity means to perform pious activities. And the benefit of pious activities is it will help us to go to the higher planets. แล้วการให้ทานเนี่ยนั่นคือกิจกรรมที่เราให้ทานไปก็คือมันจะช่วยให้เราเนี่ยไปถึงที่โลกสวรรค์ So people like to go to the higher planets. They want to go to heaven because there's a lot of material enjoyment there. ผู้คนเนี่ยก็อยากจะไปโลกสวรรค์เพราะมันมีความสุขเยอะมากที่นั่น But we have to understand that even if we go to the heavenly planets, we cannot stay there forever and we can fall down from there. แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าถึงแม้เราไปที่โลกสวรรค์เนี่ยเราจะอยู่ที่นั่นตลอดไปไม่ได้แล้วตกต่ำจากที่นั่น And we see the example of King Nṛga, how he was in the heavenly planets, but he became a lizard. แล้วเราก็ได้เรียนรู้จากเรื่องราวของกษัตริย์นริกะว่าสุดท้ายเนี่ยตอนแรกอยู่สวรรค์แล้วตอนหลังต้องไปนรกแบบว่าต้องไปเป็นไม่ใช่นรกต้องไปเกิดเป็นตัวเงินตัวทอง So even somebody may be very pious and they may give a lot of charity, but if you make a mistake, it can give you a lot of trouble. หรือว่าบุคคลเนี่ยอาจจะให้เงินทองเป็นจำนวนมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าผิดพลาดไปเนี่ยมันก็เป็นผลของบาปอย่างมากเช่นกัน And even if you give charity, you may do things, and you may do things which are pious, or you may do something which is impious. Either way, you're going to be caught. You'll get stuck in the material world. You're not going to get free of the wheel of birth and death. ไม่ว่าเราจะทำความดีหรือทำความชั่วในสุดท้ายเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏจักรนี้ But if we do the work as a sacrifice for the pleasure of the Supreme Lord,
that will free us from birth and death. แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยทำกิจกรรมเพื่อความพึงพอใจของพระวานเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเป็นอิสระจากการเวียนว่ายตายเกิด So the King Nṛga describes that the cows that he gave in charity were not ordinary cows. เพราะว่าวัวที่เขาให้กับการให้ทานเนี่ยมันไม่ใช่เป็นวัวธรรมดา Each cow was very young, and they had given birth to only one calf. เพราะว่าวัวตัวแต่ละตัวเนี่ยคือยังแบบว่าอ่อนเยาว์มากแล้วก็ได้ให้กำเนิดกับวัวแค่ตัวเดียวกับลูกวัวแค่ตัวเดียว And each cow's udder was full of milk, and they were very peaceful and healthy. แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ให้นมในปริมาณที่ดีมาก And all these cows were purchased with money which was earned legally. แล้วก็ได้จากเงินที่หามาด้วยความบริสุทธิ์ใจ Sometimes people, they have the money, they get the money illegally, and they want to do pious activities with it. เพราะว่าจากเวลาเงินทำบุญก็ควรจะเป็นเงินที่ได้มาจากงานบุญด้วย So that's not as good as the person who earns the money legally and uses the money for charity. เพราะฉะนั้นมันจะไม่ดีถ้าเกิดเราหาเงินมาโดยผิดกฎหมายแล้วก็มาให้เงินเป็นทาน So then the horns on the cows were all gold plated. แล้วก็เรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีเหมือนกับเกิดการสลับกันตรงเขาของวัว And the hooves on the cows, they were silver plated. แล้วก็ตรงข้างบนของวัวเนี่ยประดับไปด้วยเงิน And the cows were also decorated with necklaces and with silk cloths, embroidered with pearls. แล้ววัวเนี่ยก็ได้รับการประดับด้วยผ้าไหมที่ร้อยด้วยไข่มุกอย่างดี So you could see the cows, they're very valuable cows, you know, they're dressed and they were decorated so nicely, well taken care of. They're very valuable cows. เป็นวัวที่ดีมากที่เป็นวัวที่มีค่ามากๆ So the King Nṛga, he gave the cows, he didn't just give the cows to any ordinary person, but he selected very special people to give the cows. กษัตริย์อเมริกาเนี่ยคือให้วัวแต่ว่าไม่ได้ให้วัวกับแบบว่าแบบไหนก็ได้แต่ท่านแบบเลือกมาแล้วจริงๆแล้วท่านก็เลือกจัดสรร And King Nṛga would give the cows to people who were first-class brahmanas, who had also King Nṛga had also decorated them with nice garments and gold ornaments. แล้วก็มีแบบว่าเครื่องประดับเนี่ยเป็นสร้อยคอทองคำอัญมณีที่มีค่ามาก And the brahmanas were very well qualified. None of them were rich. แล้วก็พราหมณ์ทุกคนพราหมณ์เหล่านี้เนี่ยก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิไม่มีใครว่าร่ำ And the family members of the brahmanas were also poor, and they were in difficulty to get just the basic necessities of life, just like food and clothing. แล้วก็สมาชิกในครอบครัวของพราหมณ์เนี่ยก็มีความสิ่งจำเป็นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าพรหรืออะไร So somebody who is actually a real Brahmin, he never keeps money just to have a luxury life.
คนที่เป็นพราหมณ์ที่แท้จริงเนี่ยจะไม่เก็บเงินเพื่อที่จะมีชีวิตที่หรูหรา Sometimes people who are like Kshatriyas or the Vaishyas, they may be very wealthy and they may live a comfortable life. บางครั้งพวกคเชตรียหรือว่าไวเชยเนี่ยทหารกันแล้วก็จะใช้ชีวิตอยู่แบบดีมาก Can you mute these people? There's some sound there in the background, Archana. โอเคโอเค Yes, Ramesh, done. I didn't realize that. Okay, now okay. So a real Brahmana always keeps himself poor. He doesn't keep a lot of money. นั้นบราหมณาที่แท้จริงเนี่ยจะอยู่อย่างจนๆจะไม่ได้เก็บเงินอะไรเยอะแยะมากมาย Because he knows that if he has a lot of money, he will think about materialistic life. ตัวเขาคิดว่าถ้าเขามีเงินเยอะเนี่ยจะคิดถึงชีวิตความเป็นอยู่ทางวัตถุ So people who are brahmanas, they will live like that. They're very careful never to accumulate a lot of wealth. แล้วก็คนที่เป็นบราหมณาเนี่ยเขาจะไม่ได้สะสมเงินทองมากเกินไป So all the brahmanas who received the cows, they were all like that. They were all poor people. They didn't have much wealth. So the king Nṛga would give them all these cows, valuable cows. เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกษัตริย์เมกาเนี่ยจึงให้ทานเป็นวัวกับเขา And these brahmanas were also very learned in the Vedic knowledge. กษัตริย์เหล่านี้เนี่ยก็มีความรู้เกี่ยวกับความรู้พระเวทเนี่ยเป็นอย่างมาก And they followed all the austerities and penances in their lives, and they were very liberal, generous, and และพวกเขาเนี่ยก็มีความแบบไม่ได้กอบโกยทรัพย์สมบัติอะไรมีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาแล้วก็จริงจัง they lived their life according to the standard of brahmanas. มีชีวิตอยู่ตามวิถีของบราหมณะ And they were friendly to everyone, and they were young, and they were quite fit to act as qualified brahmanas. แล้วก็พวกเขาเนี่ยยังอายุน้อยอยู่แล้วก็เป็นพราหมณ์ที่มีคุณวุฒิ So besides the cows, they were also given land. This king Nṛga would not just give them cows; he gave them land and gold and houses and horses and elephants. แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียวยังให้แผ่นดินม้าพวกช้างอะไรอย่างนี้เป็นการรับใช้ไปด้วย And so any brahmanas who were not married, they were given a wife, a young woman to marry, a suitable woman who could be their wife. แต่สำหรับพวกที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยพราหมณ์ที่ยังไม่แต่งงานได้ภรรยาในการแต่งงานไปด้วย And they were given maidservants and grains and silver and utensils and clothes and jewels and household furniture, chariots, everything. ก็มีคนรับใช้มีข้าวเงินมีภาชนะมีอาภรณ์มีอัญมณีแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์เยอะแยะมากมาย So all of this charity was done just as according to the Vedic rituals. It was done as a sacrifice according to the Vedic rituals. สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยได้มีการปฏิบัติไปตามหลักของพระเวท And the king also described that he had given gifts to the brahmanas, but he had performed other pious activities also.
He didn't just only give gifts to the Brahmanas, he did other pious activities as well. Just like he would dig wells so that there would be water, drinking water available everywhere. And he arranged for planting trees on the side of the road and made ponds along the highways. แล้วก็เขาก็ชอบในส่วนของการทำบุญแล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายอย่างเช่นในการขุดบันดาลน้ำปลูกต้นไม้ข้างถนนแล้วก็ขุดสระน้ำให้กับทางหลวง So though the king did all of this, he made one mistake, that he had given in charity. He'd given the Brahmanas cows, and he gave in charity. He said one cow entered among other cows. แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมันมีการสลับกันคือวัวตัวหนึ่งเนี่ยลงไปแล้วก็ไปอยู่กับกองวัวอีกตัวหนึ่ง So he had given the cow already in charity, but somehow the cow came back to the other cows, and the king gave the same cow in charity again. แล้วก็มันเป็นวัวฝูงที่ให้ทานไปแล้วปรากฏว่าวัวเดินหลงฝูงมาแล้วก็ไปอยู่ในฝูงที่ยังไม่ได้ให้ So the second time when he gave the charity to a different brahmana. แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยที่เขาให้ทานเนี่ยปรากฏว่าให้ทานกับบรามณ So when the brahmana was taking the cows away, that time the first brahmana came, and he came and he said that this was his cow. He said, "This is not your cow. This is my cow. The king gave this cow to me." Mataji, please you unmute yourself. I mistakenly did mute to you. Chinese Mataji, translator. Okay. แล้วก็พราหมณ์ท่านนี้เนี่ยก็บอกว่าตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ให้ไปบอกว่าข้าเนี่ยผิดพลาดแล้วก็ให้วัวที่ซ้ำในการให้ทานไป So the cow was given away twice. It was given to one brahmana, and then somehow the same cow got given to another brahmana. So the two brahmanas were surprised. They said, "Hey, this is my cow. The king gave this cow to me." And they were arguing about whose cow, who was the owner of the cow. บอกว่าพราหมณ์สองคนเนี่ยก็ปรากฏว่าทะเลาะกันว่าใครเป็นวัวของใครกันแน่เขาคนหนึ่งก็มาเถียงบอกว่าวัวตัวนี้ข้าได้เป็นพระเป็นไอ้นี่มาแล้วนะแล้วสุดท้ายก็เป็นอันนี้ So they came back to King Nṛga and they asked him that, you gave this cow to me. How could you give this cow to him? แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยให้พราหมณ์ให้ตัวนี้มาแล้วทำไมเธอถึงให้วัวกับตัวนี้ไปได้อีก So if you give something to someone and then take it back and give it to somebody else, that's sinful. ถ้าเกิดว่าเราให้อะไรกับใครไปแล้วเราก็กลับไปให้สิ่งนั้นกับคนอื่นอีกเนี่ยอันนั้นเนี่ยถือว่าบาป And it's more sinful when you do that with a brahmana. มันก็บาปหนักมากถ้าเกิดเราทำสิ่งนั้นกับบรามณะ So both the brahmanas were upset with the king, and they complained again to the king. บรามณะทั้งคู่เนี่ยก็รู้สึกผิดหวังกับกษัตริย์มากแล้วก็ด่าว่ากษัตริย์ And the king Nṛga, he was surprised. He didn't know how this had happened. กษัตริย์อเมริกาเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจมากไม่รู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง But the king was very humble, and he came before the two Brahmins, and he told the Brahmins that I will give each of you 100,000 cows in exchange for that one cow. แล้วก็กษัตริย์ท่านนี้ก็บอกว่าอย่าแบบว่าเสียใจไปเลยนะคะจะให้วัว 100,000 ตัวแทนเจ้าวัวตัวนี้ละกัน So they were fighting over one cow.
And then the king said, oh, look, I'll give you 100,000 cows to each to make up for this one cow. บอกว่าถ้าเดี๋ยวข้าเนี่ยจะให้แทนไปละกันเขาทะเลาะกันเพื่ออยากได้วัวตัวหนึ่งนี้มาอยู่แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวข้าจะให้100,000 ตัวเป็นการตอบแทน So King Nṛga was very humble when he begged the brahmanas. He said, I'm very sorry, I made this mistake. He said, I just want to be your servant. Please allow me to serve you. เขาบอกว่าขอโทษนะข้าอยากจะเป็นผู้รับใช้เจ้าได้โปรดทำให้ข้าเนี่ยรับใช้เจ้า And he prayed to the two brahmanas, please accept my offer and take all these other cows. แล้วก็บอกว่าได้โปรดให้อภัยกับความผิดครั้งนี้ด้วยเถิดเอาวัวตัวอื่นไปแทนด้วยเถิด The king knew that if he didn't satisfy the brahmanas, then it could cause him going to hell. เพราะว่าเขารู้ดีว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยทำให้พราหมณ์ไม่พอใจเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยไปโลกสวรรค์ไปนรกได้ So anything that belongs to a brahmana, it cannot be taken away, even by the government. เพราะว่าความจริงเนี่ยสำหรับพราหมณ์แล้วเนี่ยไม่ควรที่จะไม่มีใครควรที่จะเอาอะไรไปของเขาไปเลยแม้แต่พวกพราหมณ์แม้แต่พวกรัฐบาลก็เหมือนกัน But both the brahmanas insisted that that cow was theirs, and they wouldn't agree to take any other cows. They said, we don't want your 100,000 cows. Each brahmana said, I want that cow. That was the cow that was given to me. แล้วก็เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะได้100,000 ตัวไม่อยากได้ตัวเดียวนี่แหละตัวนี้แหละจะต้องเป็นของข้า And they wouldn't take any other cow. แล้วก็ไม่เอาวัวตัวอื่นเป็นของข้า So they didn't accept the king's offer, and the two brahmanas were upset, and they left the palace in an angry mood. แล้วก็ทั้งวัวทั้งพราหมณ์ทั้ง2 คนเนี่ยก็ปฏิเสธแล้วก็จากไปด้วยอารมณ์ที่โกรธโมโห And they were both thinking that my property has been taken by this King Nṛga. เขาคิดว่าสมบัติของฉันเนี่ยได้ถูกเอาไปโดยกษัตริย์นริกะ So after this incident, a short time later, King Nṛga died. He gave up his body and he got taken to Yamaraj, the god of death. หลังจากกษัตริย์ท่านนี้เสียชีวิตเนี่ยก็โดนพาตัวไปพบกับยมราช So Yamaraj asked King Nṛga, he said, do you want to enjoy your pious activities first, or do you want to suffer for all your impious activities first? ฉะนั้นยมราชก็ถามว่าเธอเนี่ยอยากจะมีความสุขกับความเป็นอยู่ทางความบุญที่เธอทำมาก่อนหรือว่าบาปที่เธอทำมาก่อน And Yamaraj told the king, he said, I can see you did many pious activities. You gave a lot of charity. But you also did something sinful. เพราะว่าอยากจะบอกเธอว่าเธอเนี่ยทำบุญมาเยอะมากในชีวิตทำมาเยอะมากจริงแต่ว่าเธอทำบาปมาด้วย So the king had done so much charity, done so much pious activities, that he would enjoy unlimited happiness. He would enjoy great happiness in the material world. บุญที่เขาทำมาเนี่ยทำมาเยอะมากๆซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยมีความสุขแบบเยอะมากๆในโลกนี้ But the king decided, they said, no, it's better let me first suffer the results of my impious activities. Then after that, then I will take the results of my pious activities. เสร็จทีนี้กษัตริย์ก็บอกว่างั้นข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยต้องรับผลกรรมความทุกข์ก่อนแล้วก็ค่อยนะ So when the king said that, then Yamaraj immediately changed the king into the body of a lizard.
หลังจากที่กษัตริย์ต้องการเช่นนั้นบอกถึงความประสงค์ของตนเองแล้วเนี่ยยมราชก็เริ่มทำให้เขาเนี่ยได้รับร่างตัวเงินตัวทองทันที And King Nṛga entered. He took his body. Found himself in a well, and he had to live in that dry well for a very long time. He couldn't get out the well. He had to live inside that well. There was no water, and he was in the body of a lizard. He had to be there for a long time. แล้วปรากฏว่าคนที่เขาต้องรับก็คือต้องเกิดเป็นตัวเงินตัวทองแล้วก็อยู่ในบ่อน้ำเป็นระยะเวลาที่นานไม่มีอาหารไม่มีน้ำให้อยู่ให้กิน But the king said, although I was put into that body, into that terrible body of a lizard, I always thought about Krishna. I always thought about you, Krishna, my dear Lord. And my memory was never vanquished. I never stopped thinking of you. แต่ว่าตอนที่ข้าพเจ้าอยู่ที่นั่นเนี่ยกับบุคคลที่ข้าพเจ้าระลึกถึงเนี่ยคือ Krishna แล้วระลึกแต่ถึงพระองค์แต่ก็ไม่เคยที่จะแบบไม่คิดถึงพระองค์ So we can understand from what King Nṛga is saying, that people who follow these karma-kandi activities and just want to enjoy material benefit, that they're not very intelligent. สำหรับคนที่ทำในส่วนของ karma kandi ทำกิจกรรมของ karma kandi อยู่เนี่ยเขาเนี่ยแบบว่าไม่ค่อยฉลาดมากนัก Lord Yamaraj, the god of death, he had given King Nṛga the chance that what do you want to enjoy, your pious activities first or your sinful activities? And he chose to suffer for his sins first. แล้วก็พอเวลาให้เลือกเนี่ยจะมีความสุขกับชีวิตที่สุขสบายก่อนหรือว่าความทุกข์กับชีวิตที่ทำบาปมาก่อนเขาเลือกชีวิตที่ทำบาป Just a minute, where am I? Okay. So King Nṛga could have first of all taken the results of his pious activities. ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกษัตริย์นฤกาเนี่ยสามารถที่จะรับเอาผลบุญจากกิจกรรมบุญที่ตนเองทำก่อนได้ But he thought it's better to let me suffer for my impious things first, and then I will enjoy more my pious activities. แต่เสร็จนี้เขาก็คิดว่าให้ข้าพเจ้ารับความทุกข์ทรมานจากผลบาปไปก่อนแล้วก็ตอนค่อยมีความสุข So we should understand that this King Nṛga, that he was not very advanced in Krishna consciousness. เราต้องรู้ก่อนว่ากษัตริย์นฤกาเนี่ยไม่ค่อยพัฒนามากใน Krishna ที่สำนึก A Krishna conscious person develops love of God, love of Krishna. He doesn't love pious or impious activities. กฤษณะทรงไม่ชอบให้แบบว่าต้องมาคอยทำกิจกรรมที่เป็นบุญหรือกิจกรรมที่เป็นบาป So because the devotee loves Krishna, he doesn't suffer for all these pious and impious activities. เพราะสาวกเนี่ยรัก Krishna ก็เลยไม่ต้องมานั่งลำบากกับกิจกรรมบุญหรือกิจกรรมบาป And it's stated in the Brahma Samhita that a devotee is protected by the grace of Krishna, and he is not subject to the laws of karma. ก็ได้บอกไว้เลยว่าในบรมสมิตาบอกไว้ว่าสาวกเนี่ยไม่ได้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของกฎแห่งกรรมแต่อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของ Krishna. But somehow this King Nṛga, maybe by his pious activities,
he had a desire to see the Lord, to see the Supreme Lord Krishna. แต่ว่าด้วยผลบุญที่เขาทำมาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสเจอ Krishna. And King Nṛga said to Lord Krishna, he said, I had a great desire that someday I might be able to see you personally. แล้วก็กษัตริย์เมกาก็บอกว่าข้าพเจ้าก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในบางครั้งเนี่ยข้าจะได้มีบางโอกาสข้าจะได้มีโอกาสที่ได้เจอกับพระองค์ตัวต่อตัว And so I had this, the King Nṛga said, I had this desire to see you, and it combined with my tendency to perform my karma kandi activities, to do my rituals and give charity. ว่าบอกว่าถ้าได้ทำแบบนั้นเนี่ยได้ทำกิจกรรมบุญที่ได้ให้ทาน So because of this, I was able to remember who I was in my former life, even though I became a lizard. เพราะว่าผลบุญที่ข้าได้ทำมาไว้ในชาติมาก่อนเนี่ยทำให้ข้าเนี่ยสามารถระลึกได้ว่าชาติที่แล้วเนี่ยข้าเป็นใครมาก่อนข้าเป็นอะไรมาก่อนถึงแม้ชาตินี้ข้าจะอยู่ในร่างของตัวเงินตัวทอง Some people have that gift, they remember their past life. บางคนเนี่ยมีพรพิเศษสามารถจำเรื่องราวในอดีตได้ And sometimes even small children, they remember their previous life. แล้วก็บางครั้งแต่เด็กเล็กๆเนี่ยก็จะจำเกี่ยวกับเรื่องราวของตนในอดีตได้ So King Nṛga, although he was in the body of a lizard, he could remember his previous life. กษัตริย์นฤกาเนี่ยถึงแม้ว่าเป็นกษัตริย์เขาก็สามารถคิดถึงตัวได้ว่าตนเองเนี่ยในชาติที่แล้วเป็นอะไรมาก่อน And now he's free of that lizard body, he's got a demigod body, and he offers prayers to Krishna. เขาก็หลุดพ้นจากร่างที่เป็นตัวเงินตัวทองแล้วก็ได้รับร่างเทวดาแล้วในที่ He's able to see Krishna. ตอนนี้เขาสามารถเห็นกฤษณาได้ And he said, you are the super soul in everyone's heart. บอกว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นองค์อภิวิญญาณในหัวใจของทุกคน Great yogis see you through the Vedas. โยคีผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยเห็นพระองค์ผ่านพระเวท And to achieve the elevated position of realizing that they're equal in quality with you, they always meditate on you within their heart. เขารู้ถึงคุณสมบัติพิเศษของพระองค์เนี่ยพวกเขาจึงทำสมาธิอยู่ที่พระองค์เสมอในใจ But although such people, great saintly persons, they may be able to see you constantly within their heart, they still cannot see you face to face. ถึงแม้พวกเขาเนี่ยจะทำสมาธิถึงพระองค์แล้วก็เห็นพระองค์จากในใจแต่เขาไม่สามารถเห็นพระองค์ตัวต่อตัวได้ But King Nṛga said, I'm very surprised that I'm able to see you personally. แล้วกษัตริย์นฤกาก็จะบอกแต่ข้าพเจ้ารู้สึกแปลกใจมากที่ได้มีโอกาสที่ได้เห็นพระองค์ต่อหน้าต่อตา I was engaged in so many activities, especially as a king. พระเจ้าเนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายแล้วก็ในเหมือนตัวในฐานะกษัตริย์ So I was living in luxury and opulence, and I was having so much happiness, but sometimes also a lot of misery. มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ได้รับความมากมายจากโลกวัตถุ And now I'm so fortunate I can see you personally. ตอนนี้ข้าพเจ้าเนี่ยมีรู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ได้เห็นเราต่อหน้าต่อตา So maybe I think I've become liberated from the material existence. รู้สึกว่าข้าเนี่ยหลุดพ้นจากความทุกข์ทางโลกวัตถุ So King Nṛga was given the chance
to receive the results of his impious activities, he got the body of a lizard. กษัตริย์อเมริกาเนี่ยจึงได้รับแล้วก็จากชาติตัวเงินตัวทอง He made a mistake in his pious activities. He did a little thing wrong, and because that, put him in the body of a lizard. แล้วด้วยความผลบาปที่เขาทำนิดนึงนะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยต้องอยู่ในชีวิตของตัวเงินตัวทอง So he couldn't go to the demigod. He couldn't immediately go to the position of a demigod. เพราะว่าแล้วหลังจากนั้นผลบุญที่เขาทำเนี่ยเขาก็ได้ไปโลกสวรรค์แล้วได้ไปอยู่เป็นดาวเทวดา But at the same time, he was, because of his pious activities, and he also thought of Krishna. So he was quick. He soon got released from the body of a lizard. แต่เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยก็ได้รับความทุกข์ทรมานอยู่ก็จริงโดยการได้รับร่างของตัวเงินตัวทองแต่ว่าความทุกข์ที่เขาได้นั้นเขาระลึกถึงกฤษณาก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องเป็นก็ได้รับความหลุดพ้นได้เร็ว And now he's got the body of a demigod. แล้วตอนนี้เนี่ยได้รับร่างของเหล่าเทวดา So people who worship the Supreme Lord, sometimes people worship the Supreme Lord and at the same time desire material opulence. So they may be given the bodies of demigods. ส่วนบุคคลเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยบูชาพระขวานก็จริงแต่ว่ามีความต้องการทางโลกวัตถุสุดท้ายเขาจะได้รับร่างเหล่าเทวดา So although these demigods can see the Supreme Personality of Godhead directly, but still they're not able to go to the spiritual world. They don't get into Vaikuntha. แล้วก็ถึงแม้เขาจะได้รับประโยชน์ก็จริงแต่ว่าเขาจะไม่ได้ไปที่โลกไวกุนจาหรือว่าโลกทิพย์ But if the demigods continue to be devotees, then in the next chance they will enter to the Vaikuntha planets. แล้วถึงแม้เขาไม่ได้เป็นเสาเนี่ยแต่ว่าโอกาสต่อไปคือเขาจะได้ไปที่โลกไวกุนจา So King Nṛga has got the body of a demigod, so he continues to remember everything. And he says to Krishna, he says, "My dear Lord, you are the Supreme Lord. You're worshipped by all the demigods. You're not an ordinary person. พระองค์เนี่ยทรงไม่ใช่บุคคลธรรมดา You are the Supreme Personality of Godhead. You're the source of all happiness for all living entities." พระองค์เนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าแล้วทรงเป็นแหล่งกำเนิดของทุกคน So you're known as Govinda. You're the Lord of all the living entities who have accepted material bodies. พระองค์เนี่ยทรงเราจะรู้จักพระองค์ในนามโกวินดาที่สิ่งมีชีวิตทุกคนรู้กันอยู่ในสิ่งมีชีวิต And you're also the Lord of those who don't have material bodies, who are just like evil spirits, like ghosts. You're also the Lord of all these different living entities. บอกว่าเธอเนี่ยก็อยู่ในร่างของผีด้วยถึงแม้ผู้ที่ไม่ได้มีร่างพระองค์ก็ทรงอยู่กับพวกเขา But we know that people who live in Vaikuntha, they have bodies made. They have the bodies not of material elements. They have spiritual bodies, which are eternal, full of bliss and knowledge. เพราะว่าเราก็มีแต่ว่าสาวกเนี่ยจะมีร่างกายที่แต่พระองค์เนี่ยทรงมีร่างกายที่เป็นทิพย์ที่เต็มไปด้วยความรู้เป็นอมตะแล้วก็คงอยู่ในรันดร So you are the shelter of all living entities. You are Narayan, and you are seated in the heart of all living beings. You are the supreme director of everyone's
activities. Therefore, you are called Rishikesh. พระองค์เนี่ยทรงเป็นแหล่งกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่างและพระองค์ทรงอยู่ทุกคนทุกแห่งเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ทรงมีว่า Rishikesh. So then King Nṛga says to Krishna, he said, because you have given me the body of a demigod, now I have to go to the heavenly planets. So I'm taking this opportunity to beg for your mercy. แล้วก็บอกว่าเนื่องจากพระองค์เนี่ยทรงให้ร่างที่เป็นเทวดาค่ะแล้วตอนนี้ข้าต้องไปโลกสวรรค์แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยข้าเนี่ยอยากจะระลึกถึงพระองค์ And I pray that I may have the benediction of never forgetting your lotus feet, no matter what form of life or what planet I may be transferred to. แล้วบอกว่าแล้วข้าพเจ้าก็ขอว่าไม่ว่าข้าพเจ้าเนี่ยจะไปที่โลกไหนก็แล้วแต่ขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยไม่ลืมพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ You're all pervading, you're present everywhere, you're the cause of all causes. Your power is unlimited. พระองค์ทรงเป็นผู้ค้ำจุนทรงแผ่กระจายอยู่ทุกคนทุกแห่งแล้วก็พลังของพระองค์มันไร้เขตจำกัด So I offer my obeisances to you again and again. My dear Lord, your body is full of bliss and knowledge, and you are eternal. You are the master of all mystic powers. Therefore, you are known as Yogeshwar. Kindly accept me as an insignificant particle of dust at your lotus feet. พระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้มีพลังอำนาจสูงสุดและทรงเป็นผู้ที่อภิวิญญาณที่ประทับอยู่ในหัวใจของทุกคนเพราะฉะนั้นได้โปรดยอมรับข้าพเจ้าด้วยยอมรับข้าพเจ้าให้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ So before he entered the heavenly planets, King Nṛga circumambulated Lord Krishna and touched his helmet to the lotus feet of Krishna and bowed down before him. แล้วก่อนที่เขาจะจากไปเนี่ยเขาก็เดินรอบทักษิณาคริชนาแล้วก็ถวายความเคารพแล้วก็พาจากไป And then an aeroplane came from the heavenly planets. So King Nṛga took permission from Lord Krishna and he got in the aeroplane. แล้วก็มีหลังจากนั้นก็มีเครื่องบินมาแล้วเขาก็ได้นั่งเครื่องบินแล้วก็จากคริชนาไป So after the king left, then Lord Krishna began to praise King Nṛga that he had so much devotion to the Brahmanas and he gave so much charity and he did so many rituals. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคริชนาก็เริ่มที่จะชื่นชมกษัตริย์นริกาบอกว่าเขาเนี่ยทำทานทำอุทิศตนเสียสละใช้เยอะมากทำทานเยอะมากแล้วก็ทำพิธีกรรมเหล่านี้เยอะมาก So if you cannot become a devotee, then you should try to follow the Vedic principles and do the rituals. And this will help one to see Krishna. ถ้าเราไม่สามารถเป็นสาวกได้เนี่ยเราก็ควรที่จะช่วยผู้หรือทำในกิจกรรมที่มันเป็นบุญกุศลเพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะช่วยให้เราเจอคริชนาได้ And you may get to go to the spiritual world. จะได้มีโอกาสไปที่โลกทิพย์ Or you may have to go first to the heavenly planets, and then from the heavenly planets, then you may go to the spiritual world. อาจจะได้ไปโลกสวรรค์แล้วก็จากโลกสวรรค์อาจจะได้ไปโลกทิพย์ So Lord Krishna was there with all of his relatives, who were all from the Kshatriya. They were all from the Kshatriya caste. It means they were all kings and rulers. So Lord Krishna wanted to teach them about the character, the good example of King Nṛga. แล้วก็คริชนาทรงอยากจะสอนเขาในตัวอย่างที่ดีของกษัตริย์นริกา And Lord Krishna said, even though you may be a powerful king, it doesn't give you the right to take any property of a Brahmana
and use it for your own purpose. พระองค์ทรงสอนกับกษัตริย์ท่านนี้ว่าถึงแม้ว่าเธอจะเป็นกษัตริย์ก็แล้วแต่เธอก็ไม่มีอำนาจที่จะเอาทานของพราหมณ์ไปใช้อย่างอื่นได้ So Lord Krishna says I do not think that taking poison is as dangerous as taking a brahmana's property. เพราะว่าการดื่มยาพิษเนี่ยยังไม่น่ากลัวไปกว่าการเอาของพราหมณ์เลย If you take ordinary poison, you can still get treatment and you can get cured from its effects. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเธอได้กินยาพิษไปเนี่ยก็อาจจะมียาที่ทำลายความเป็นพิษตัวนั้น But if you take a brahmana's property, there's no cure for that. แต่เธอเนี่ยเอาของพราหมณ์เนี่ยมันไม่มียารักษาให้กับตน So we see the example of King Nṛga. He was very powerful and very pious, but just due to a small mistake, he had to become a lizard. เราสามารถดูได้เกี่ยวกับตัวอย่างของมาราเริกที่ทำแค่ผิดพลาดไปแค่นิดเดียวสุดท้ายทำให้เขาต้องเป็น So poison, ordinary poison, affects only people who drink it. เพราะฉะนั้นยาพิษเนี่ยมันจะส่งผลกระทบให้กับบุคคลที่เขารับประทานเท่านั้น And fire can be put out just by pouring water in it. แล้วก็ไฟเนี่ยสามารถทำให้ดับได้แค่เอาน้ำมาล้าง But the fire made by the power of a brahmana who is dissatisfied, if a brahmana is dissatisfied, if he's not happy, if he's dissatisfied with something, then that fire of the brahmana can burn to ashes the whole family of a person who displeases the brahmana. แล้วก็บราหมณะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมายึดทรัพย์ของพราหมณ์เนี่ยเพื่อนำไปใช้ในการส่วนตัวเนี่ยอันนั้นเนี่ยอาจจะทำลายทั้งหมดหรือทั้งครอบครัวได้ Yeah, and Prabhupada explains in the past some brahmanas, they were able to light fires without matches. They would just use mantras and they couldn't light the fire. แต่พระบาทสอนอธิบายบอกว่าพราหมณ์บางคนเนี่ยสามารถที่จะทำให้ไฟเนี่ยลุกขึ้นมาได้โดยที่แค่ใช้มันตรา If somebody even touches a brahmana's property, his family is ruined for 3 generations. ถ้าเกิดว่าใครยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติของพราหมณ์เนี่ยทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยพังพินาศไป3 ชั่วโคตร If somebody by force takes away a brahmana's property, then that person who takes a brahmana's property by force, then their family for 10 generations, they'll all suffer and they will all be ruined. แต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเอาของพราหมณ์ไปโดยที่แบบว่าสถานการณ์บังคับหรือว่าอะไรก็จะทำให้10 เชื่อโคตรของเขาเนี่ยพังพินาศ And if somebody becomes a pure Vaishnava, then 10 generations of his family, they will all be liberated. ถ้าบุคคลเป็นไวชนาวะเนี่ยจะทำให้10 ชั่วโคตรของเขาเนี่ยได้รับความหลุดพ้นไป And if any king becomes so proud of his wealth, and he thinks he can take a brahmana's property, then he will go to hell. แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยคิดว่าเขาเนี่ยมีสมบัติของอันนี้ไม่ได้แล้วก็คิดที่จะสมบัติของพราหมณ์มาเนี่ยอันนั้นเขาจะไปนรก Because he did such a sinful thing, he will have to suffer. เขาทำในสิ่งที่บาปมากเขาต้องรับผล And if somebody takes away the property of a very charitable Brahmin, then that person is put into hell. And his family also have to suffer. ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยได้ไปท
ทำให้พราหมณ์ที่ดีเนี่ยต้องอับเขาจะต้องไปทำให้ครอบครัวของตัวเองทำลาย And if you take something away from a brahmana, when it was given by somebody else, then that person is condemned for at least 60,000 years as to live in the body of a miserable insect in stool. แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยทำผิดพลาดไปกับพราหมณ์เนี่ยเขาต้องไปอยู่ในเกิดเป็นแมลงที่อยู่ในขี้ So Lord Krishna said to all of the boys and relatives present there, he said, do not even by mistake take the possessions of a brahmana. And don't bring any contamination on our whole family. คริชนาเนี่ยก็สอนกับพวกบราหมณะกับพวกเด็กๆในราชตระกูลบอกว่าอย่าทำความผิดพลาดกับพราหมณ์เด็ดขาด Because then the duration of our life, the duration of your life will be reduced, and you will be defeated by your enemies, and you will lose all your royal opulences. And when you give up your body, you'll go to hell. You'll become a snake. เราจะทำให้ความเป็นอยู่ทางครอบครัวของเราเนี่ยแย่ลงทางครอบครัวแล้วก็อายุขัยของเราก็จะสั้นลงแล้วก็หลังแล้วเราจะต้องไปเกิดเป็นงู And Lord Krishna told his family members that if a brahmana becomes angry with you and calls you by ill names or curses you, still you should not retaliate. You should just smile and tolerate him and offer respects to the brahmana. ว่าถึงแม้ว่าพราหมณ์เนี่ยจะโมโหใส่เราจะสาปแช่งเราหรือว่าจะว่าอะไรเราไม่ควรมีการตอบโต้ใดๆทั้งนั้นนอกจากการยิ้มแล้วก็น้อมรับ And Lord Krishna said, I myself offer obeisances to brahmanas 3 times a day. คริชนาก็บอกว่าข้าเองเนี่ยก็ถวายความเคารพต่อบราหมณะเนี่ยวันละ3 ครั้งจบบทนี้แล้ว All right. Are there any questions? ใครมีคำถามอะไรถามได้นะคะ Yes Raj Yuvati Satsipati Hare Krishna, Guru Maharaj, and dear devotees, please accept my humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, these Brahmins, they could find a compromise in this situation so that the king would not suffer. Why didn't they do it? I don't understand. What did you say?
Yes, Guru Maharaj. These Brahmins, they could find a compromise in this situation so that the king would not suffer. Why didn't they do it? Oh, yeah. คำถามนะคะถามว่าทำไมพราหมณ์ถึงไม่ยอมแบบว่าอารมณ์มารวยให้เพราะว่าเขาจะได้กษัตริย์จะได้ไม่ต้องลำบาก Because these brahmanas had vowed that they would only take charity one time. They didn't want to take charity several times. They made a vow that they would just take charity one time. So they didn't want to break their vow. เพราะว่าเขาเนี่ยมีคำปฏิญาณว่าเขาจะรับทานแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่อยากผิดคำปฏิญาณ Because the Vedic culture, there were so many people, you know, there's many people giving charity, they all want to give charity, so these brahmanas, they didn't want to all the time be taking charity from people. They made a vow, no more charity, just one-time charity, that's all. เหมือนกับว่าเขาให้คำมั่นสัญญาว่าอยากจะให้บุญเนี่ยให้ทานเนี่ยแค่ครั้งเดียว You understand? Yes, Guru Maharaj. Well, thank you very much for your explanation. It's very clear now. The brahmanas today, they want to take charity more and more and more. They never take enough. They always want more. Yes, but these were first-class brahmanas. They're described as being first-class because they vowed only one-time charity. Okay. Any other? Hare Krishna, Guru Maharaj, Dharmapanam, please accept my humble obeisances of glory to Srila Prabhupada. อาจารย์คำถามของพี่นะคะ คือถ้าคนปกติทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะที่ทำบุญในกรรมกันดาค่ะแล้วคาดหวังผลในวัตถุอย่างเงี้ยค่ะคำถามของพี่คือเขาจะได้บุญไหมหรือว่าเขาจะได้แค่ผลในวัตถุที่เขาขอ Her question is, if a karma kanda is on general people now, and they give the charity in karma kanda, so they will get the pious activity, pious punya, or it will that help anything in spiritually? Karma kanda is material; it's not spiritual. ส่วนถ้าเกิดทำบุญไปในลักษณะของคารมคันดาเนี่ยเขาจะได้ในส่วนที่เป็นวัตถุเท่านั้นเขาจะไม่ได้อะไรในส่วนที่เป็นทิพย์ But this Brahmana, King Nṛga, somehow he had the desire, he wanted to see Krishna. กษัตริย์นริกาเนี่ยเขาเนี่ยมีความต้องการที่จะอยากจะเห็น Krishna. So because he had the desire to see Krishna, that gave him a lot of mercy. เขาเนี่ยมีความต้องการความรู้สึกที่จะอยากเห็น Krishna เนี่ยอันนั้นเนี่ยให้เขาได้พระเมตตามา You do karma kandi activities, generally people, they want to go to higher planets, they want to go to heaven. But often if you go to heaven, the people who go to heaven, they come back from heaven. But if they're devotees, if they're very careful, when they go to heaven, then they can go on from heaven, they can go back to Godhead. But it's very difficult because there's so much sense gratification in heaven. ก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยไปสวรรค์ได้แล้วถ้าไปสวรรค์แล้วเขาทำชีวิตทิพย์ได้เนี่ยเขาก็จะได้ไปโลกทิพย์ได้แต่ว่าบนโลกสวรรค์เนี่ยมันมีกิจกรรมเพื่อสนองประสาทสัมผัสเป็นอย่างมากซึ่งบุคคลเนี่ยจะไม่ได้โอกาสที่จะทำชีวิตทิพย์ So go to King Nṛga prayed that when he went to heaven that he would always remember the lotus feet of Krishna. So he could go to heaven, go to the heavenly planets, but he has to wait there in the heavenly planets. He has to wait for the end of Brahma's life before he could go back to Godhead. He cannot immediately go back to Godhead. He has to wait for a long time for the end of Brahma's life.
And then at that time, then he can go back to God. ก็ทำให้เขาเนี่ยต้องรอเป็นระยะเวลาที่นานมากต้องรอให้กษัตริย์อเมริกาต้องรอให้แบบครบอายุขัยตามที่วันของพระพรหมครบจนเขาถึงจะค่อยได้ไป อาจารย์นะคะพี่ขอขยายตรงนี้นิดนึงอะค่ะคืออย่างของกรณีเขาเป็นกษัตริย์แต่ว่าอย่างเราเป็นสาวกธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรายังไม่มีคุณสมบัติที่ไปไวกุนทะอย่างเงี้ยเราจะเหมือนแบบแค่ขยับขึ้นไปบนสวรรค์แล้วสามารถพัฒนาขึ้นไปไวกุนทะได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะที่บอกไปแล้วนะคะว่าได้แต่ว่ามันจะยากโอเคคือไม่ใช่จะเป็นกษัตริย์แต่ว่าพวกเราก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่รอใช่ค่ะขอบคุณค่ะThank you Maharaj for your answer Hare Krishna Vaishnavi Mataji What did she say? She just asked the same thing from Maharaj you already explained I just tell her that she said she asked like can we go to the heaven and do the activity till we reach Vaikuntha and as you say that it's difficult to perform bhakti in the heaven Yeah. Okay. You can do it, but it's very difficult. ทำได้แต่มันจะยากมากในโลกสวรรค์ Okay. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. This story always very interesting, Guru Maharaj. Always so many questions. Did the Brahmanas take the first set of cows or did they reject that also, Guru Maharaj? First set. They took the first set of cows, right? One Brahmana, each Brahmana was given a set of cows. Right? Yeah. But what happened was one cow, which was in the one set of cows, somehow it went to another set of cows. Yes, Guru Maharaj. So it got given twice. Yeah. They left in anger, so I was thinking they got some charity anyway, right, Guru Maharaj? They rejected everything or... No, they got some charity. They took, I would imagine, they took the cows they'd been given. They just didn't take that one cow. Yeah, Guru Maharaj. They didn't get the one cow. They didn't settle who that one cow actually belonged to. And that was why they were both angry when they left. And that's the cause of the fall of the Brahmana, because of the fall of the king. King Nṛga fell down. He had to suffer because he did not satisfy the two Brahmanas. Yeah, yes, Guru Maharaj. But Nṛga didn't do intentionally. Intentionally, he didn't want to cause anything. Maybe it's too much of a suffering, right, Guru Maharaj? For this little bit of mistake, he has to be born as a lizard. He could not have done any remedy. Maybe he has to fall at the feet of Brahmana. He asked forgiveness also. He was ready to give another 100,000 cows. Yeah, but the Brahmanas, they were not satisfied. They were angry. He didn't please them. So because he did not please them, he didn't satisfy them, so he had to suffer. You have to understand also, you see, this king, Nṛga, he's a materialistic person also, you see. Yeah, he did everything to go to heavenly planets to enjoy later. Yeah. But he also, because of these pious activities, did he develop a desire to see Krishna? Well, how did he... Prabhupada says like that. He said, we don't know exactly how, but for some reason, somehow he had a desire to see Krishna. And he said it may have been due to his pious activities, we don't know, but somehow he developed a desire, he wanted to see the Supreme Lord. So how he got that qualification, we don't actually know, but Prabhupada he suggested it may be due to
performing all these ritualistic activities, very pious activities, he got the benefit. And that developed his attraction for the Supreme Lord. And so when he saw the Lord, he was able to offer prayers. Yeah, yes, Guru Maharaj. So he was very fortunate, you know, he actually understood the Lord. Yeah, yes, Guru Maharaj. So we have to do every activity for the pleasure of Guru and Krishna, then there is no karma. Otherwise we can become lizard also. Right, yes. Yeah, okay. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Yes, any other questions, Archana? Yes, Guru Maharaj, I got 3 more. We go with the, okay, maybe Sri Devi Maji, if you're ready, you can. I'm ready. Yeah, another 2 is waiting, so please make it short. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, my question is, it says in the purport that being given the choice, King Nṛga could have first accepted the results of his pious activities. Would it have made a difference if he had chosen the results of his pious activities and gone to heaven first? Then after that, would he still have been made into a lizard because of the mistake that he made? That is my question. Is there a difference choosing for the pious activities first and then later for the mistake? Well, yeah, you see, if he'd had chosen to enjoy the pious activities, he would have gone to the higher planets, he would have gone to the planets of the demigods, and there he could have learned more about devotional service. He could have got, you know, he could have been benefited by the higher association, better association. He could have understood something more than just ritualistic activities. But in the form of a lizard, he couldn't do anything. Oh, yes. So actually, it's very dangerous for us to choose to want to suffer first. I mean, for those who are not devotees, they choose they want to suffer first and enjoy later. It's very dangerous, actually. Well, devotees, we should simply want to serve Krishna. Either way, it's not very desirable to suffer or to enjoy. It's material. A devotee should simply want devotional service. Okay. Now I've understood it. Thank you so much, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Yes, who's next, Archana? Yogita Mataji. Hare Krishna, Gurudev. Please accept my humble obeisances. Gurudev, I want to ask, since Maharaj had darshan of the Lord, wouldn't he be purified all in one go? Like Dhruva Maharaj, he had darshan of Narayana, and he said, just seeing you is as good as the pebbles are nothing that he was looking for. So how come that he couldn't be transferred back to the spiritual world? Were there still some bad qualities, or that something he had to repent for, or is there a reason, Gurudev? Yes, you have to do more than just see the Lord. You have to serve the Lord. It's not enough just to see the Lord. Just to see, oh, I want to see the Lord. That's not going to take you back to Godhead. You have to have the mood of service. It's not enough just to see the Lord. To go back to Godhead, you have to be in the mood of a servant. Then you can go. Okay, understood, Gurudev. Thank you. Okay, and yes? Archana? Yes, Guru Maharaj, Padma Mataji. Hare Krishna, Gurudev. Please accept my humble obeisance. All glories to Srila Prabhupada. I just want to know, can charity be given to Karamkanti Brahmanas sometimes? Or do we get karma if we give them?
If you give charity to a karma kandi brahmana, do you get karma? Yeah. Yes. Yes. Oh. Yes, you do. But then if we refuse, then they will displease, no Gurudev? Huh? Is it, if we refuse them, then then they are unhappy. Then is it okay? Well, generally what we do, we give people prasadam. You know, you want to feed the brahmanas, you know, that's generally what you do. You feed the brahmanas, right? You don't need to give them money. Just give them food, you know? Yes, but sometimes Gurudev, they expect cash. Well, then you give very small, very limited. Okay. But better is just feed them, give them prasadam. In case we give them cash, we just in Krishna's name, we can give them a little. Well, you get karma. Oh, we get karma even then? Yeah. Oh. Because they're not going to use it for Krishna's service, right? Yes, yes. Okay, Gurudev, thanks so much. But because they're brahmanas, because they're dear to Lord Krishna, you know, in some ways they're dear to Krishna, so because they're brahmanas, but in Kali Yuga actually, who's a brahmana? There's no real brahmanas in the Kali Yuga. That's the thing. Yes, that's why, Gurudev. That's why I was a bit confused. Yeah, there's no real brahmanas in the Kali Yuga, but sometimes just for social, just because the situation, embarrassing situation, you're in the position, you have to give something. So you give nominal, you don't give much. Yeah. Okay. Okay, Gurudev. Thank you so much. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, Archana? Yes, Guru Maharaj, no more questions. Okay, so thank Archana very much for the translation. Thank all Thank of you, you. Guru. Okay, Srila Prabhupada ki jai. Gaur Bhakta Vrinda ki jai. Jai.